Thuhinbu bung 23 chang 1. Chuphat in Balaam in jong Balak jah a aseiyin, Hikoma hin kei dingin maicham sagi neisempeh inlang, chule bongchal sagi le kelnguichal sagi man neihin kailutpeh tan, tin aseiye. Balak jong chun Balaam sei bangbangin abolin, hitobang hin Balak le Balaam in maicham khat khat chunga chun bongchal khat le kelnguichal khat cheh atuhdoh lhon tai. Hichun Balaam in jong Balak jah a aseiyin, Napumgo thilto koma hi nangma ana ding jingin, keima chedoh tange, ijeh inem itile keitoh kimuto ding Pakai ahung jing khat tah a tan tin, ipi ipi hijing jongle aman keima eivetsah chan chu ken nangma kaseipeh nange, ati. Balaam in Israel phatthei aboh. Pathen in Balaam ahung kimutopin ahile, Balaam in jong ajah a aseiyin, Keiman maicham sagi kasempeh in, maicham khat cheh a chun bongchal khat cheh le kelnguichal khat cheh natuhdoh tai, ana ti. Chuin Pakaiyin Balaam kamsunga thu cheng khat akhumpin aseitai, Balak henga kile kit in, hitia hi nagaseipeh ding ahi, ati. Hijeh chun Balaam jong Balak henga ahung kile kit in ahile, vetan, Balak jong Moab gama leng le lal chate abonchauvin pumgo thilto koma ana ding sohkei un ahi. Chutah chun Balaam in asei ding thucheh chu apan paipai in aseitai. Aram gam konin Balak in keima eihin puipeh in, Kedem thinglhang gam konin Moab lengpan eihin puiye. Hungin keima dingin Jacob hung gaosep in, hungin Israel hung hohdal in, tin, Pakaiyin, Pathen in agaosap lou chu keiman iti kagaosap a, Pakaiyin ahohdal lou chu ken iti kahohdal ding ham? Ajeh chu molvuma konin ken ama kahin mutan, thinglhang gama konin kahin ven ahi. Ven, mipi hon khat achangseh in agache uvin, namtin vaipi le jinga jong akisem thah nom poi. Jacob leivui jat mi khu koiham asim jou ding? Israel meilhang jat mi khu kon asim jou ding ham? Kei jong midih thi bangin neithisah jingin lang, kabeina jong ama beina tobang hijing hen, ati. Hichun Balak in jong Balaam jah a aseipai jingin, Ipi i neilou hitam, kagalte gaosap dinga ken nangma kapuikhoh ten nahin? Tun vetan, nangin amaho chu phatthei naboh boh jing tan ahi, ati. Chuin Balaam in adonbut in, Ipi hitale Pakaiyin keima kamsunga akhumpeh pen chu kasei tei ding hilou ham, ati. Chuphat in Balak in jong Balaam jah a aseiyin, Lungset tah in keitoh kilhonin che hite. Chua konin nangin amaho mutan nate, hiche jing jong chu anailam chacha bou namu ding ahin, abonchauva namu suh louhel ding ahi nalaiye. Hijongle hichea kona chun nangman amaho sese chu keima dingin gaosap jing tan, ati. Hitihin Balak in Balaam chu apuiyin, Zophim loulai geiyin akilhonpin, Pisgah molvuma apuidoh in, hikoma chun maicham sagi asemin, maicham khat cheh chunga bongchal khat le kelnguichal khat cheh toh atuhdoh tai. Chuin Balaam in jong Balak jah a aseiyin, Keiman gal langa Pakai kaga kimutopi kah in, nangman napumgo thilto koma hin ana ding jingin, ati. Hikoma kon hin Pakaiyin Balaam akimupi kit tan, chujongle akamsung thucheng khat ana khumpeh in aseitai. Balak henga kinungle kit a inlang hitia hi nagasei ding ahi, ati. Hijeh chun Balak jong Balaam henga ahungin ahile, vetan, Balak chu apumgo thilto koma ana ding jing nalaiye. Chule Moab gama leng le lal chapate jouse jong akoma aum uvin ahi. Hichun Balak in Balaam jah a ahin seiyin, Pakaiyin ipi ipi asei hitam, tin adong loi jinge. Hichun Balaam in jong athu cheh sei ding asei panin hitin aseiye. Hung kipatdoh in Balak chule ngaiyin, Vo Zippor chapa, kaheng nana beng teni hin sungin. Pathen hi mihem ahipoi, aman ajou asei louhel ahiye. Mihem cha jong ahipoi, alung akhel ding chu. Aman aseidohsa chu abol lou ding ham? Aman aseidoh ahitah le, ahile, abulhit lou ding ham? Vetan, keiman phatthei bohna ding thupeh kamun. Aman phatthei abohsa chu keiman kalahdoh theilou ahi. Jacob chunga aman phatmona amudoh pon, Israel lah a jong gimna amupoi. Pakaiya Pathen ama aumpi jingin, alah a khun lengchoi atnan akisam ging jinge. Pathen in amaho Egypt gama konin ahin puidoh tan, amahon jong gambuh chal kitobang apui uvin ahi. Ijeh inem itile Jacob douna bumthu kisapna jong aumpon, Israel douna doithu kisapna jong amukhapoi. Tua hi Jacob le Israel chungchang hitia kisei ding ahi, Pathen in itobang thil kidang abol hitam kiti ding. Ven, hikoma hin sakeipi bangin mihon ahung kitoldoh in, sakeipa bangin achamchamin ahung thoudoh tai. Asahing neh ding aneh masangin akol deh tapon. Chule asatha thisan chu adondon jingin ahi, ati. Hichun Balak in Balaam jah a ahin seiyin, Hichun Balak in Balaam jah a ahin seiyin, ahile, apha himai jing tahen, amaho hi gao jong gaosap dan lang, phatthei jong boh da hel jingin, atile, Balaam in jong Balak chu adonbut in aseitai, Pakai in asei jouse chu keiman kabol teitei ding ahi, tia keiman najah a kaseipeh lou ham, ati. Ahivangin Balak in Balaam chu akouvin, hijongle hung temin keiman mun chom dang khat a nangma napui kit inge, ijeh inem itile hikoma kona chu kei dinga amaho nagaosap ding hi Pathen lungdei ahi jong hetmel ahipoi, tin asei nalaiye. Hijeh chun Balak in Balaam chu Peor molvum apuidoh tai. Hichea kon chun Nel gam chu akisuhvet in ahi. Chuin Balaam in jong Balak jah a aseiyin, maicham sagi ma neisempeh kit inlang, chule bongchal sagi le kelnguichal sagi ma neipe kit in, ati. Balak in jong Balaam sei bang bangin abol tai, chutichun maicham khat cheh chunga din bongchal khat cheh le kelnguichal khat cheh toh ato ding ahiye.